Nipi ni, December ni 7. Tuni sim ding Daniel lian 9, a neu 4 pan 6, 15 pan 19. Pasian aw, kong thungetna le kong thumna hong za in. Daniel lian 9, neu 17. Na lungsim tawng tawh thu ngen in. Laithai ni simin Brenda le Eddie te in nitak an nek nading mun khensat lah mahmah uh hi. Koi sai-ah i ne tam, sai khat peuhpeuh lem lel e Eddie. Tua ahih leh windmill sai ci dia. Tua windmill sai-ah Brandy pai ngei khin ahih manin, tua sai lo buang sai khat peuhpeuh lem e ci leuleu hi. Eddie zong khuisa kawmin, tua le koi sai ci ding a cih leh Brenda in, sai khat peuhpeuh lem ka ci ve, ci teitei hi. Hih nupate kihona galet leng a nuihzakhuai a kiciamnuih tawh kibang hi. Lawmlawm ci-in haivai zong kisa kha thei ding hi. Khat veivei i thungetnate zong hih dan bialbial hi thei hi. Tazau gawp thei hi. Ahi zongin Daniel lian 9-ah Daniel in a deih thu kiciantakin na ngen hi. Khatna ah a mipihte mawhna pulak hi. Kote ka hih uh leh ka gilo uh a, mawh khinin ka khial khin uh hi. Tua khit ciangin a deih ngen hi. Pasian aw, kong thungetna le kong thumna hong za in. Topa aw, kong thungetna uh hong za inla, ka mawhna uh hong maisak in. Topa aw, hong ngai inla, hong sem in, ci hi. Pasian thukhualna lianpi hangin Daniel in ama lunggulhna khempeuh a vekin Pasian tungah leiba sik bangin ngen ngam hi. Singlamteh tung a kikhai ding nitaka, kei deih bang hi loin nang deih bang hi ta hen, cih Jesu thunget banga nget ding ahi hi. Ahi zongin ei deihna banga i nget hun zong om tham mah hi. A kisik lungsim tawh Pasian i zuat nak leh i lunggulhna Pasian in hong thupi san hi. Tua hi a, thukhualna lianpi hong nei Pasian tungah kiciantakin na lunggulhna taktak genin thu ngen in. Daniel lian 9 a neu 4 pan 19 le nang thungetzia na koici tehkak ding hiam? Pasian tungah na deih na nget ma-in na mawhna na koici pulak ding hiam? Ka Pasian aw, tu-in na nasempa thungetna hong ngai in. Amen.